Ukanti amakrwala enkonzo yesipolisa azakuba likhubalo ekulweni nolwaphulo mthetho kwiphondo laseFreystata. Phondo belikade linengxaki yokushokoxeka kwamapolisa iminyaka eliqela. Eli lilinge lokulwa mthetho kweli phondo. Lamapolis'amatsha azakutyalwa kwiingingqi ezohlukeneyo kweli phondo. Bambi bathi kufezekiswe amaphupho wabo nanjengoko kudala benqwenela ukuba kwinkonzo yesipolisa. I am very excited. We've been trained by the best, and I'm excited to put those skills out there and to go live out my dream, to go to the K9 unit and to make a difference in this country. I've been taught by the best trainers in the country. They gave me discipline and how to conduct myself, which attributes that I can say I did not have in the past. So what I have learned, I'm going to apply it and serve the community as best as I can. Nanjengoko seziqalile iiholide zehlobo, kukholelwa ukuba emva kweenyanga ezili-14 lamapolisa aza kube ekulungela ukuqubisana ngqo nolwaphulo mthetho. The training is almost 14 months, but what I can tell you, I need the experience and the exact knowledge of police on the field. That's what I want. And today I'm happy that they have arrived, they are here, and I want to see the changes on the ground. Ukanti ukunqongophala kwezithuthi zamapolisa isengumcelimngeni kwidabi lokulwa nolwaphulo mthetho.